คือตอนนี้เขาก็เป็นเหมือนเป็นพาร์ทเนอร์กับบริษัทฟิลิปนะครับในเรื่องของพวกระบบไฟพวกนี้แล้วก็ในด้านของการป้องกันนะครับแล้วก็เขามีทำ OEM ให้หลายๆแบรนด์ในโลกซึ่งเป็นค่อนข้างจะแบรนด์ที่มีชื่อในตลาดนะครับแต่เขาอาจจะพูดถึงไม่ได้เพราะว่าในเรื่องของสัญญาของเขา So when you say Phoenix Contact, when you say then cirprotec is not below these companies, we are in the same level. ถ้าในภาพของ Phoenix Contact นะครับหรือว่าเดนอะไรพวกนี้ก็คือทาง cirprotec ตัวแบรนด์ก็คือไม่ได้ต้อยกว่าเลยครับก็คือมีความสามารถเท่ากัน Cirprotec with the surge protection is present in more than 60 countries. มี 60 ประเทศนะครับที่ใช้เสิร์ชของ cirprotec And all our products are fully certified by different laboratories and also UL and IEC standards. ครับสินค้าของ cirprotec นะครับจะถูกเทสโดยหลายแลบนะครับอย่างเช่น UL หรือว่า IEC นะครับผม Okay, so let's go for the technical part. So what is the surge and why it's so dangerous to the equipment? I'm seeing that you are focusing your work on data centers. So the question is why surges are so dangerous? เขาจะพูดถึงว่าทำไม search นะครับถึงมีอันตรายกับระบบไฟฟ้านะครับ So the surge is a peak of voltage in microseconds. search เป็นแรงดันที่สูงในหน่วยของไมโครเซกนะครับ So this will generate a difference of potential between the lines. Difference of potential. Difference of potential. Two different voltage. ก็คือมันก่อให้เกิดโวลเทจที่แตกต่างกันระหว่างลายตรงนี้ครับในแผ่น PCB มันจะมีความสำคัญที่ค่อนข้างเยอะครับ So if you have a big difference of voltage between two parts, what will happen? What happens if you have 0 volt, 1000 volt? Very close. What happened? อันนี้เขาถามนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าสมมติว่าจุด2จุดเนี่ยครับจุดหนึ่งเป็น0โวลต์อีกจุดหนึ่งเป็น 1,000 โวลต์นะครับ What happened? พอเก็ตได้ดีนะครับถ้าไม่เก็ตให้เขาเฉลยyou can explain What will happen is that we'll have a spark. We lose the isolation. มันจะเกิดการสปาร์คขึ้นระหว่างจุด2จุดนะครับ Okay? So if we have the spark, we have a short circuit, and then is when the electronic components fail. ก็เมื่อเกิดสปาร์คนะครับมันทำให้เกิดช็อตเซอร์กิตนะครับทำให้ตัวแผ่นวงจรข้างในมันพัง As more small is the electronic, means the distance between the path on the PCB is smaller, which means equipment is more sensible. สินค้าอิเล็กทรอนิกส์เล็กๆนะครับอย่างเช่นคอมพิวเตอร์นะครับพวกแผ่น PCB พวกรอยเส้นที่เป็นทองแดงข้างในครับมันจะชิดกันมากๆมันก็เลยทำให้เป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างจะเซนซิทีฟครับ And that's why nowadays we need to use surge protection to avoid the damage of the electronic equipment. ดังนั้นSurge Protection Device นะครับเรามีไว้เพื่อป้องกันไม่ให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เสียหายครับ So when we talk about data center, the surge is not different for data center or for another industry. The surge is the same. What changes is what we protect. ในอุตสาหกรรมของ Data Center
center นะครับไอตัว search มันจะไม่แตกต่างจากอุตสาหกรรมอื่นหรือว่า building อะไรพวกนี้นะครับก็คือมันอยู่ที่ว่าเราให้ความสำคัญกับการปกป้องอุปกรณ์ข้างในนั้นมากกว่า We need to understand the data center as a Faraday cage. Faraday cage Yes. เราต้องเข้าใจว่า data center ในส่วนของFaraday นะครับ But any line that enter in the Faraday cage is a source of surge. ก็คือ Okay. So any line, any cable that enter inside of this, inside of Faraday it's bringing or can bring the surge. ก็คือทุกสายที่ต่อกับส่วนของ Faraday นะครับมันสามารถนำพาเซิร์ชเข้ามาในระบบได้ครับ So as a designer or someone that is executing a project of data center, we need to know where any cable is coming from. Maybe security system, maybe fire alarm from outside, telecom, data, power supply, gensets, everything that comes from outside and enter in our building is a source of surge. ก็คือระบบที่ต่อเข้ามาในส่วนของอาคารนะครับอย่างเช่นไฟอะลามนะครับหรือว่าพวกแบบที่เป็นท่อเหล็กอะไรต่างๆที่มันเชื่อมเข้ามาในอาคารมันเป็นแหล่งทำให้เกิดเซิร์ฟได้ครับ So very important not to think only about electrical, because communication, data, measurement, all this kind of lines also can generate problems in our system. ก็คือเราไม่ควรจะห่วงแค่อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในครับที่มันทำให้เกิดเซิร์ฟแล้วควรห่วงตัวอุปกรณ์ภายนอกนะครับที่เป็นเหล็กหรือว่าอะไรที่เป็นแบบคอนดักเตอร์ที่นำพาตัวเซิร์ฟเข้ามาในระบบในอาคารได้ We have mainly two types of surge. The first one, the most strong one, the most destructive one, is the one that comes from the lightning, the direct impact of the lightning. เซิร์ฟแบบแรกนะครับก็คือจะผ่านตัวเราก็คือมาจากเวลาฟ้าผ่าครับจะเป็นเซิร์ฟที่ในรูปคลื่น 10/350 This surge is presented by the curve 10/350. This is the representation of the energy of this kind of surge. ถ้าดูจากกราฟนะครับค่าพลังงานของตัวเซิร์ชของรูปแบบ 10/250 ครับจะค่อนข้างสูง It's very important because when we see the TOR, when we see this curve, we understand that this is surge protector for lightning. ก็จาก TOR ครับรูปคลื่น 10/250 ก็คือเอาไว้สำหรับตัว lightning strike นะครับฟ้าผ่า Then we have the second type that is called induction. That is not direct impact, but is the induction from lightning from different sources to our installation. Like when the lightning comes to the distribution line or hit somewhere near me. แบบที่สองครับจะเป็น induction ก็คือเหนี่ยวนำนะครับ มันจะไม่ใช่search โดยตรงนะครับ ก็คืออย่างเช่นอย่างรูปของเขาครับจะเป็นฟ้าผ่าลงมาต้นไม้แต่ว่าตัวไฟฟ้ามันเข้าติดของการไฟฟ้าแล้วเข้าบ้านเราเนี่ยครับมันอยู่ในรูปคลื่นของ 8/20 นะครับพลังงานจะน้อยกว่า 10/350 ถ้าเทียบจากกราฟ And the curve that represent is the 820. So when you compare this surge with this surge, it's very important to understand the difference. ตอนนี้ครับเป็นกราฟ
แสดงความแตกต่างของค่าพลังงานระหว่างลูกครึ่ง10/250กับ8/20ครับ8/20พลังงานอยู่แค่นี้ครับถ้าเทียบเป็นพื้นที่ใต้กราฟ Because the energy, when you say 10 kiloampere, 10 kiloampere, it's kiloampere but not the same. อย่างเขายกตัวอย่าง10 K ใน 10/250 กับ 10 K ใน 8/20มันค่ามันอาจจะเหมือนกันครับแต่จริงๆมันแตกต่างกัน It's all related to the time. ก็ทุกอย่างมันรีเลทกับเวลา 10 kilo, 10 kiloampere. If I need to hold 10 kilo for 10 minutes, okay. If I need to hold it 1 hour, not so easy. เขายกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นสมมติว่าเป็นเขาถือของ 10 กิโลใน 10 นาทีมันจะเหมือนกับลูกครึ่ง8/20อะมันจะถือคือมันใช้ระยะเวลาที่น้อยกว่าครับจะใช้พลังงานน้อยกว่าแต่ถ้าเป็นลูกครึ่ง10/350ครับเขาเปรียบเสมือนกับถือของ 10 กิโลแต่ใช้เวลา1 ชั่วโมงเราก็ใช้พลังงานที่มากกว่า So when we have lightning, the current is stay long time in the installation. They stay 350 microseconds. When this surge, only 20 microseconds. So the surge protector, in this case, should withstand 1 hour. When this only 1 minute. So 10 kiloampere, yes, but different kiloampere. Okay. But the reason why we install surge protector is not because of lightning. Yes, when there is lightning, it's more dangerous. But the real reason why we install the surge protector is due to what we call internal transient. ก็ทำไมเราถึงต้องติดตั้งเซิร์ฟนะครับเพราะว่าถ้าในความเป็นจริงครับไอตัวฟ้าผ่ามันก็ไม่ได้เกิดขึ้นทุกวันแต่ว่าถ้าเราติดตั้งไปเพราะว่ามันจะมีทรานเซนต์ภายในอย่างเช่นการสวิตชิ่งนะครับอย่างเช่นการสวิตชิ่งของสกิตเบรกเกอร์นะครับลิฟต์ครับพวกเครื่องเชื่อมแอร์อะไรพวกนี้ครับหรือว่าการสวิตชิ่งของแคปแบงค์มันก็ทำให้เกิดทรานเซนต์ได้ Every time that you switch a huge power, you generate a small surge. This small surge is every day trying to lose the isolation, as I explained before. It's small, but every day. 1, 2, 3, 4, 5. After 1,000, he jumped and he damaged the equipment. So this kind of surge is the one that age all the equipments and make the life of the equipment decrease. เซิร์ชพวกนี้นะครับมันจะแบบไม่ได้ทำให้อุปกรณ์เสียหายในครั้งเดียวครับแต่ว่าสมมติว่ามันเกิดขึ้นบ่อยๆครับอย่างเช่นแบบ1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งจนถึง1,000 ครั้งมันทำให้อุปกรณ์ของเรามีอายุการใช้งานที่สั้นลงครับ So when you do like investment for a data center, you're looking all the equipments to live long time. The investment on surge protection is very small compared to the investment of the data center. อย่างเช่นถ้าเราลงทุนใน data center เราอยากให้อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับมันอยู่ได้นานๆแต่ว่าถ้าเทียบกับการลงทุนในส่วนของ search protection นะครับใน data center มันก็ถือว่าเป็นจำนวนเงินที่ค่อนข้างน้อยครับ And here comes one important concept. We do not protect installation. We protect equipment. search นะครับ key point ของเขาก็คือมันไม่ได้เอามาปกป้องระบบนะครับมันเอามาปกป้องตัวอุปกรณ์ต่างๆครับ
So let's understand how it works, the surge protector. The first thing is to understand the concept. This is the definition of the IEC. A surge protector is a device that intends to limit the transient, not eliminate. ก็คือความหมายจากมาตรฐาน IEC 6143นะครับตัวอุปกรณ์ป้องกันเซิร์ชนะครับต้องทำหน้าที่จำกัดไม่ให้มันเกินคือไม่ได้กำจัดตัวเซิร์ชนะครับแต่ว่าเป็นการลิมิตก็คือจำกัดเพื่อไม่ให้มันเกินค่าที่ตั้งไว้ So even the best surge protector in the universe will let pass a small surge that will go to the load, to the equipment. เป็นอุปกรณ์เซิร์ชที่ดีที่สุดในโลกครับมันก็ยังปล่อยให้มีค่ากระแสเล็กๆไปหาอุปกรณ์ดีๆครับ So here comes my question. If some surge is going to the equipment, how we protect them? คำถามนะครับถ้ามีเซิร์ชเล็กๆผ่านไปสู่ตัวอุปกรณ์นะครับเราจะป้องกันมันได้ยังไง We will understand. So why the surge protector always let pass a small surge? Why? Because this is physics. If you have surge, a current, and you have a small resistance, which means that when the surge protector works, it becomes short circuit. But even this short circuit leave you a very small resistance. So by physics is logic. Voltage is equal current times resistance. ครับผมหลักการทำงานของเซิร์ชนะครับเมื่อมีกระแสเซิร์ชเกิดขึ้นนะครับตัวเซิร์ชมันจะทำหน้าที่เป็นช็อตเซอร์กิตแล้วก็ทำให้ตัวกระแสมันไหลลงกาวนะครับ So we call it residual voltage. What the surge arrestor let pass to the load. ก็คือค่า US นะครับเขาพูดถึงเป็นตัวที่เป็นค่าที่ปล่อยให้ตัว search นะครับมันเข้าโหลดได้ This value is variable because always depends on the current that is coming or the surge that comes to the installation. ก็คือจริงๆค่า US นะครับเราเจอใน TLR ค่อนข้างเยอะแต่จริงๆแล้วมันไม่ควรเอามาใส่เข้าใน TLR นะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่ากระแสมันจะเข้ามาเท่าไหร่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นพันผลตามตัวค่า I นะครับ So another important concept it's about the equipment because if any surge arrestor, surge protector device (SPD) will let pass some surge, this means that the equipment should be able to withstand a small surge. อันนี้คอนเซ็ปต์หนึ่งนะครับที่ใช้กันง่ายๆก็คือตัวอุปกรณ์นะครับจะมีค่า UE ซึ่งเป็นค่าที่สามารถรองรับการไหลผ่านของเซิร์ชได้ในระดับหนึ่งนะครับก็คือค่า UP คือค่าที่ตัวเซิร์ชนะครับนั่นสัก Wait, I will go there. You already explained. So here comes important information for you. How much every equipment should withstand? Because this is obligatory for the equipment. So the equipment are divided in 4 categories. ครับผมอิงตามมาตรฐาน60.34.4.43นะครับค่า UE ของตัวอุปกรณ์นะครับแบ่งออกเป็น4ประเภทนะครับอย่างแรกก็คือ MDB
I will explain. Okay. Okay? So, 4 categories. First one, everything that is inside the MDB. Category 3, everything that is fixed in the end of the circuits, but fixed in the wall, fixed everything. Category 2, old category, everything that is electrical, mechanical, no electronic. And category 1, everything that have electronic. จากตารางครับตามมาตรฐานไฟต้าเราเป็น230/400นะครับก็คือ category 1นะครับก็คือ No, 4. อันนี้ถ้าเรียกตามมาตรฐานเป็น cat 4นะครับก็คือจะเป็นส่วนขององค์ประกอบภายในตู้ MDB นะครับสิ่งที่ทนได้จะเป็น6 kV นะครับเป็นค่า UE แล้วก็อันนี้พวกไลท์กับปลั๊ก No, everything that is fixed, lamp, อ๋อ aircon, ทุกอย่าง everything. ที่ฟิกอยู่ตามกำแพงนะครับก็คือค่า UE ของอุปกรณ์จะอยู่ที่4 kV นะครับอีกอันหนึงเป็นพวกสินค้าที่เป็น mechanical electrical นะครับอย่างเช่นพวกเครื่องซักผ้าเก่าๆอะไรนะครับจะเป็นอยู่ที่ 2.5 kV แล้วก็ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับจะเป็น 1.5 kV ครับ So most important thing, again, is not, I do not protect panels. I protect equipment. So if you don't know what are you protecting, you don't know how to select the right surge arrestor. เขาอยากให้เข้าใจนะครับว่าการเลือกใช้อุปกรณ์ครับมันก็ค่อนข้างจะสำคัญในการปกป้องอุปกรณ์นะครับ Like that. If I have a surge arrestor that let pass 2 kilovolt, and I want to place this surge arrestor on the MDB, this is good or this is bad? ถ้าในตู้ MDB ครับตัวอุปกรณ์สามารถปล่อยผ่าน2 กิโลโวลต์นี่ถือว่าดีหรือไม่ดีครับ If, sorry, if all the equipment in the MDB can withstand 6 kilovolt, and I'm telling you that my surge arrestor, it let pass only 2, the equipment is okay or not okay? ตอบครับว่าโอเคไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเทียบตามตารางครับในตู้ MDB มันสามารถทนกระแสได้ทนแรงดันได้6 กิโลโวลต์แต่ว่าตัวเซิร์ฟเรสเตอร์เนี่ยครับมันปล่อยผ่านแค่2 กิโลโวลต์ถือว่าดีหรือไม่ดีครับดี So sometimes we see the TOR that the consultant want 1.5 and the MDB, and he is very crazy. 1.5, 1.5. For what? If all the equipment on the MDB should withstand 6. There is no reason why he is so decisive, so strong about 1.5. Huh? No, but you โอเคก็คือจริงๆเขามองว่าพวกแบบเราอาจจะแบบถ้าออกแบบตามมาตรฐานจริงค่ามันไม่ควรจะเป็น 1.5 ที่ MDB นะครับแต่ว่าถ้าตามมาตรฐานมันควรจะต่ำกว่า 6 หรือว่า 6 ก็ได้ So we need to be able to explain to the consultant when we have TORs that you have a product that you want to introduce, that the value that you have, it's okay. But this should be by technical, explaining the standard. This will be your job. Oh, I know, but also they need to talk. หรือว่าถ้าเกิดว่าพวกพี่แบบเถียงทางด้าน TOR จากพวกแบบนะครับก็คือเราอิงตามมาตรฐานเลยที่แบบว่าอุปกรณ์ภายในตู้ MDB ครับมันสามารถทนได้ที่ 6 กิโลโวลต์ทำไมต้องออกแบบถึงแบบ2 หรือ 1.5 กิโลโวลต์ครับ So now you understand that you know what you want to protect. Now we need to select the right surge arrestor.
to select the right surge arrestor, we need to understand the main parameters. อันนี้เป็นค่าพารามิเตอร์หลักนะครับในที่ใช้ในการเลือกใช้ตัว Surge Protection Device นะครับ First one is IN, IMAX, IIM. So IIM is the maximum that the SPD can withstand one time, only one time, but in the curve 10-350, lightning current. IIM นะครับจะเป็นค่ากระแสที่ตัว Surge Protection Type 1นะครับสามารถทนได้แค่ครั้งเดียว IMAX is the maximum current the SPD can withstand one time, but now with the curve 820. IMAX นะครับจะเป็นค่ากระแสสูงสุดที่ตัว Surge Protection Device Type 2นะครับสามารถทนได้แค่ครั้งเดียว And IN is the maximum current on 820 that the surge arrestor can withstand 19 times. This is what we use to design the systems, because we never design for one time. We design to have many times. การออกแบบนะครับเราอยากให้ Surge มันทนได้หลายๆครั้งไม่ใช่ทนได้ครั้งเดียวเราจริงเลยเราก็จะโฟกัสที่ IN นะครับก็คือจะเป็นค่าสูงสุดที่8/20นะครับแต่ว่าตัว Surge มันสามารถทนได้19ครั้งแต่ทาง Type 1กับ Type 2นะครับในรูปเครื่อง8/20แต่ว่าค่า IN ของ Type 1กับ Type 2จะต่างกัน And this is one of the big mistakes also from consultant. They always think about this and forget about this. คนเซาท์ไซด์ครับจะทำค่าส่วนใหญ่ในเรื่องการโฟกัสในค่าของ IIM และ IMAX มากกว่าค่า IN นะครับ Just for you to understand difference between 820, 10-350, this is the laboratory, and this is 12.5 kiloampere, 10-350. Listen. เป็นคลิปทดสอบนะครับ no sound No sound. This is the surge of 12.5 kiloampere, 10-350. Now 820. Do you see the difference between the energy? Pa, pa. So this is what the surge arrestor also need to withstand. It's very different, and we are talking about 40 kiloampere 820, and the previous one 12.5. So 12.5 10-350 is much more strong than 40 kiloampere 820. คืออย่างที่เขายกตัวอย่างนะครับอันแรกจะเป็นค่า IIM ที่ 12.5 kA นะครับในรูปเครื่อง 10/210เราจะเห็นว่ามันค่อนข้างแรงกว่า IMAX ของ Type 2ที่ 40 kA ในรูปเครื่อง 8/20 Again. And as I said, I am only 20. Okay?
This is important to understand because this will help us to understand the different types of surge arrestor. We have 3 types of surge arrestor. ครับเซอร์ชเรสเตอร์นะครับมี3ไทป์นะครับมีไทป์1 2 3แล้วก็อธิบาย Type 1 is when we test with 10-350 curve, the big one. So when we test the surge arrestor with this energy, we can consider it type 1. ไทป์1ครับจะเทสที่ลูกคลื่น10 ทับ 250นะครับ Usually is to hold big surge, mainly to use on the MDB. ไทป์1ครับส่วนใหญ่จะอยู่ในตู้ MDB นะครับเพราะว่าต้องโฮเซิร์ชที่ค่อนข้างใหญ่มาก Type 2 is when we test with 820. Also strong, but less than type 1. Usually on the distribution panel, on the DB. ไทป์2นะครับส่วนใหญ่ใช้ในตู้ DB ก็คือในลูกคลื่น8 ทับ 20นะครับเพราะว่ามันก็ยังมีความแรงอยู่แต่ว่าแรงน้อยกว่าไทป์1 And type 3 is the surge arrestor that we install close to the equipment to offer the final protection. ไทป์3ครับเราจะติดตั้งใกล้กับตัวอุปกรณ์มากที่สุดครับ ตัวก่อนนะครับ ในลูกคลื่น 1.2 ทับ 50 ไมโครเซกนะครับแต่ว่าเป็นการเทสคอมไบน์ร่วมกับลูกคลื่น8 ทับ 20นะครับ So now I already know how much the equipment can withstand. I know which type of surge arrestor I need to install. It's missing how I'm going to install. And this depends on the earthing system. TT, TNC, TNCS, all these systems gives you different configuration. การติดตั้งนะครับก็จะอยู่ที่การออกแบบของพวกแบบว่าจะออกแบบในแบบไหนก็คือมี IT TNC TNS แล้วก็หรือว่า TT นะครับมันทำให้การคอนโทรลของตัวเซิร์ฟมันแตกต่างกัน Here, if I'm not mistaken, here, on the MTB, always you have TNC. And that's why you only install phase 1, phase 2, phase 3. Because neutral and ground is the same point. So if it's already short circuit here, don't make sense to put one surge arrestor between neutral and ground. ที่ไทยส่วนใหญ่เป็น TNC ใช่ไหมครับ ทั้ง TSC กับ TTS ครับ TNC TNC and TNS TNS after the MTB. You enter TNC, you distribute neutral and ground separated, and then you become TNS. So let's see if we understand the concept. นี่แบบทดสอบความเข้าใจนะครับ We have one surge arrestor that have I in 25, I max 100, UC 275, I N 25, and UP is the residual voltage is what it let pass when the current is IN. So when IN, you will have UP. Remember? เขาใช้ไว้บอร์ด กระดาษกันเอาแปรงลบ Okay. แปรงลบ Okay. นี่แปรงลบอ่ะ Okay? We already saw this. So URS residual
let's make example. This 0.5. So always 0.5. How much surge come today? 10 kiloampere. Result 5 kV. How much come tomorrow? 2 kA. Result 1 kV. I don't know how much surge will come in the installation, but the surge that will come, it's called residual voltage. So how I can compare then cirprotec, Phoenix contact, how I can compare the different surge arrestor? ก็จะกลับมาในส่วนของ CLR นะครับที่เขาแปะค่า ULES เข้าไปมันการันตีไม่ได้ว่าแบรนด์ไหนมันทำได้หรือทำไม่ได้เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับตัวแปรที่เป็นค่าเซิร์ชที่เข้ามาในระบบนะครับ So the only way is to have one parameter that is fixed. So the parameter that is fixed is called UP. That is IN multiplied by of the SPD. So now we have a fixed current for the test. So this is what we see on the TOR. And here, the UP is 1.5. Okay? So first, I want to know what happened with the surge arrestor. After, we will know what happened with the group. ครับผมถ้ามีเซิร์ชอันแรกนะครับถ้ามีเซิร์ช 25 kA ในรูปขึ้น8/20 นะครับไหลผ่านตัวเซิร์ชจะเป็นยังไงครับจะพังหรือไม่พัง So, what happened if 25 kiloampere A20 come to the SPD? The SPD is alive or it's dead? It's question, need to answer. SPD good or not good? good good Why? อะไรนี่ ค่า K มันเท่ากันที่ 25K ใช่ไหม It's the same kA for IE So how many times 25 kA he can withstand? สามารถทำได้กี่ครั้งครับพี่ครั้งหนึ่ง ถ้าเท่ากันก็น่าจะ ครั้งเดียว วันท One time 25? ำ IN นะพี่ 19 times. มันจะ19 ครั้ง I max, I in one time. This 25. So, okay, no problem. What happened if come 50 kA? Okay or not okay? ก็เป็นมีคนบอก for this one ไอ้ที่พี่บอกว่า 25K ที่ทนได้ครั้งเดียวครับตัวพี่ดูที่ไอ impulse ใช่ไหมครับ ใช่ เพราะว่าแต่อันนี้มันเป็น8/20เราก็ควรจะดูที่ IN นะพี่ มันเลยทนได้ 19 ครั้ง แต่ถ้าเกิดว่าเป็น 10/250 ที่ 25 kA เนี่ยอันนี้ทนได้ครั้งเดียวครับ Yes, very important to understand the curve always. So now 50 kA, 820. Okay or not okay? อันนี้ผมน้องให้ครับ ถ้าเป็นไทย2 8/20 ครับ ให้ดูที่ค่า imax กับ IN เป็นหลัก imax คือทนได้ครั้งเดียวแต่ IN ก็คือทนได้หลายครั้ง อันนี้ตัวเซิร์ชได้เป็นไงครับคำถามของเขาถ้าเป็นเซิร์ชที่ 50 kA 8/20 ดีนะพูดผิด Why? ไอแม็กมากกว่า I max 100. So okay. What happened? Now 120, 820. Okay or not okay? no Why? I make
So, okay, we understand what happened with the SPD on the MDB. Okay. But now I want to understand what happened with the equipment that is connected in the MDB. The equipment is a computer. If it's a computer, UE is 1.5. Remember? Computer 1.5. So any computer should withstand 1.5 of residual voltage. อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดนะครับถ้าอิงตามมาตรฐานควรจะทนได้ 1.5 kV ครับที่ ULS นะครับ So this already know, this you already know. So now 25 kA 820 SPD okay. What happened with the computer? Computer okay or not okay? computer จะโอเค Why? ตายก็ตายไว้เนี่ย Why? Good student, why? 1.5 มันเป็นแบบ KPA same SPD same 1.5 Okay, but 1.5, but why? Okay, it's 1.5. But how much arrive here now? On the equipment, what is the residual voltage that come here now? ค่า ULS นะที่เราถามว่ามันจะมาที่อุปกรณ์เท่าไหร่เมื่อผ่านเซิร์ชมาแล้ว Look the formula and look the number. เคยตอบถูกมีรางวัลให้ 25 จะเป็นอ่ะ 0.5ได้ไหม What is UP? What is UP? UP คืออะไร UP is when we have IN. How much is IN here? 9 25 คูณเนาะคูณ ตัวเองมีค่าเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะถาม Hmm? IN ไอเอ็นตามในรูปสเต็ปนะครับไอเอ็นจะเขียนอยู่ที่25 K คือค่า IN เนี่ยมันเป็นเหมือนตัวค่ากระแสทดสอบของตัวเซิร์ชนะครับในการที่จะดีไซน์พวกนี้ครับเพราะว่าในส่วนของตัวไอที่ทางคุณเลคาโดก็แจ้งมาตัวที่เป็นกระแสถ้าเป็น U residual เนี่ยครับกระแสที่มันเข้ามาในแต่ละวันเนี่ยมันปรับไม่ได้ เราไม่รู้เลยว่ากระแสนะวันนี้หรือวันเมื่อวานมันเท่ากันหรือเปล่าทีเนี้ยมันก็เลยจะมีตัวที่เป็นค่า IN เป็นตัวสแตนดาร์ดของทุกแบรนด์นะครับว่ากำหนดว่าค่า IN เนี่ยแม็กซิมัมเนี่ยคืออยู่ที่อย่างเช่นตัวสเปคตามเซิร์ชตามรูปเนี่ยมันอยู่ที่25คือหมายความว่าถ้าอิงที่ค่า UP เนี่ยค่ากระแสที่เข้ามาที่ตัวเซิร์ชเนี่ยมันจะเป็นค่า IN จะมีระบุที่ตัวลาเบลของทุกแบรนด์สมมติตัวนี้จะเป็น25ดังนั้นถ่ายที่คุณเอกโดก็แจ้งมาครับก็คือ IN จะอยู่ที่25ถ้า IN มา25ปุ๊บค่า UP มันจะอยู่ที่ 1.5 แสดงว่าตัวคอมพิวเตอร์ตัวเนี้ยมันก็จะอยู่ค่า UP มันก็อยู่ที่ค่า 1.5 หมายความว่าตัวคอมพิวเตอร์ก็ยังใช้งานได้อันนี้พอจะเข้าใจอยู่ไหมครับ UP กับ U ใช่ UE UE คือค่าแรงดัน ค่าที่อุปกรณ์ ที่อุ สา ป มารถ กรณ์ ทนได้ ทนได้ อ๋อ แต่ว่าทนได้แค่ชั่วขณะโอเวอร์นิดเดียวนะครับช่วงเวลาแค่ทางโอเวอร์นิดเดียวไม่ใช่แบบทน 1,500 โวลต์ระยะเวลานานแค่นิดเดียวนะครับแต่ว่ามันสามารถทนได้ตามสแตนดาร์ดของตัว IEC ส่วนค่า UP ครับจะเป็นค่าโวลเทจที่พอแรงดันผ่านเซิร์ฟแล้วครับมันจะปล่อยผ่านได้อีกส่วนหนึ่ง ครับคือค่า UP มันก็เป็นค่าแรงดัน
คงเหลือในระบบหลังจากที่เซิร์ชมันทำงาน เวลาที่เซิร์ชมันทำงานมันช็อตติ้งลงกาวเนี่ยครับมันไม่100%ที่มันจะลงกาวมันจะมีบางส่วนที่ลงเหลืออยู่ในระบบ ซึ่งมันต้องน้อยที่สุดนะครับซึ่งแต่ละแบรนด์ก็จะมีเขียนอยู่ที่ 1.5 สำหรับตัวเนี้ยครับ ก็คือที่จะค้างอยู่ ที่ค้างอยู่ในระบบที่อยู่ในระบบเนี่ย 1.5 ซึ่งตัวอุปกรณ์ข้างในเนี่ยที่โหลดแต่ละตัวเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับพี่ไปป้องกันอะไร ถ้าสมมติว่าโหลดของพี่ทนได้อยู่ที่1 KB หมายความว่าในระบบมันเหลือ 1.5 ก็พังดีแต่ว่าตัวเนี้ยค่า UE คือค่าแรงดันที่ทนได้ของอุปกรณ์อยู่ 1.5 แต่ว่าค่า UP เนี่ยมันเป็น 1.5 เท่านั้นแสดงว่ามันก็เท่ากันทนได้ แล้วอุปกรณ์ก็เลยโอเค โอเคก็เป็นที่มาคืออะไรน่าจะโอเค Understood? So, computer, okay or not okay? Okay. So now, what happened with the computer when 120 kiloampere? Surge arrestor? Not okay. Computer? Okay or not okay? not okay not okay Not okay. If surge arrestor is dead, computer Yes. is dead. And here come important question. If come 50 Ka 820, computer is okay or not okay? Silence. Okay or not okay? no Why? จะ IM เกิน เพราะอะไรพี่ This is bigger or smaller than IN? Bigger or small? 50มากกว่า25ใช่ไหมพี่ 50 is bigger or small? มากกว่าหรือว่าน้อยกว่าในตัว มากกว่า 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 is bigger Okay, so it's bigger. So the result there, UP, มันก็จะเข้าสู่แปรผันตาม UP ครับพี่ if IN is 1.5, if you put now 50, the value will be bigger or smaller? ถ้า IN เป็น50นะครับ ถ้า UP จะเพิ่มขึ้นหรือว่าน้อยลง เพิ่มขึ้น increase So if it's more than 1.5, it's more or less than the equipment can withstand. เมื่อค่า UP มันมากกว่า 1.5 ครับตัวอุปกรณ์ที่มันทนได้แค่ 1.5 มันจะเป็นยังไง เป็นได้ ไม่ได้ เพราะค่า UP มันมากกว่า UE อย่างนี้ครับ อ๋ ก็ อ คือ คือค่า UE คือค่าที่โวลเทจที่ตัวอุปกรณ์ทนได้ แต่ถ้าค่า UP มันมากกว่า ถ้ากับว่าอุปกรณ์มันก็ทนไม่ได้ มันก็เลยมีอันที่เขาเขียนในสไลด์แรกๆที่ว่า UP ต้องน้อยกว่า UE เสมอ ก็คือตัว IN เนี่ยครับมันมาอยู่ที่50 PA ใช่ไหมครับ ถ้าดูจากตัว label เนี่ย IN ทดสอบเนี่ยมันอยู่ที่ 25 นะครับ แต่ว่าในตัวเซิร์ชเข้ามาระบบเนี่ยมันเป็น 50 เพราะว่าในตอนเนี้ยค่า UP ที่ตัวที่หยุดลงเหลือในระบบเนี่ยมันจะไม่ใช่ 1.5 ละมันจะเป็น 2 เท่าก็คือ 3 KB พอเป็น 3 ปุ๊บเนี่ยพอคอมพิวเตอร์มันจะไป แต่ว่าตัวเซิร์ชเนี่ยยังอยู่ ซึ่งเนี่ยเราก็ไม่ควรใช่ครับ This is for us to understand that when we design the system, thinking on IIM, IMAC is the most important. We are doing a mistake because if comes IMAX or IIM, the UP it will be very high and the equipment will not be protected. The most important value is IN.
ที่เขาอยากให้เข้าใจเพราะว่าในการออกแบบค่า IM จะสำคัญกว่า IMAX หรือ IE And many consultants don't understand this. Say, because it's true. เขาบอกว่าหลายๆดีไซเนอร์หรือคอนซัลแทนนะครับไม่เข้าใจในหลักการนี้ ก็เลยออกแบบสเปคแบบเป็นผิดมา And that's why we see many TOR very complicated. ยังยัง So now we have another problem. We have the best surge arrestor in the MDB. 1.5, perfect for equipment. But the equipment is not here. The equipment is here. To connect the MDB to the equipment, we have cable. What is cable? Cable is resistance. So now the value that will come to the equipment is not only from the SPD, but also related to the length of the cable. สไลด์เนี่ยครับเขาอยากให้ความสำคัญของความยาวสายเลยนะครับเพราะว่าสายมันก็เป็นค่าความต้านทานครับถ้าตามสูตร B เท่ากับ IR เมื่อความยาวสายมันเพิ่มขึ้นตัว resistance มันจะมากขึ้นทำให้ voltage ที่ผ่านเข้าสู่ตัวอุปกรณ์นะครับค่า UP จะมากขึ้นตามไปด้วย So the only way to do a good system is to have what we call a cascade method. That means doing different steps of surge arrestor until we go very close to the equipment. อันนี้เป็นขั้นตอนการลำดับนะครับว่าการใช้ Surge Arrestor จะเป็นแบบใช้1 2 3ก่อนที่จะถึงตัวอุปกรณ์นะครับ Like this, what we do is we have the surge, we limit, then we limit a little bit more, and then we limit a little bit more. So the surge that arrives to the equipment, it's enough to withstand to withstand. ก็คือที่เขาพูดถึงนะครับก็คือเหมือนมันจะค่อยๆจำกัดตั้งแต่ไทป์1ไทป์2จำกัดค่อยๆเล็กลงจนถึงแรงดันเสริมที่ตัวอุปกรณ์สามารถทนได้ครับ So if we only install one surge arrestor, the best from them, the best, the one that you like, the best, only on the MDB, and we don't do the rest, the equipment will not be protected, even with the best surge arrestor. อย่างเช่นที่เรายกตัวอย่างถ้าเราติดตั้งเซิร์ชแค่ตัวเดียวที่ MDB ครับตัวอุปกรณ์ยังไงก็ไม่ได้รับการป้องกันอยู่ดี So now I will try to help you to understand how many KA we need to select to protect our installation. นี่เราเขาจะสอนเรื่องการคำนวณของ KA นะครับในการเลือกใช้เพื่อป้องกันระบบ So the IEC explain us that when we have a lightning, 50% will go to the ground, and the rest of 50% will be divided by the metallic parts of the installation. You can have metallic water pipe, you can have gas pipe, and you have your incoming electrical lines. ก็ตามมาตรฐานนะครับ 100% จากฟ้าผ่านะครับจะถูกพาสลงกาวไป 50% แล้วก็ถ้าเรามีอุปกรณ์ที่เป็นเหล็กอื่นๆอีกมันก็จะเฉลี่ยลงไปครับ After, it's all about mathematics. So we have different scenarios. The most positive, the good one, I have metallic water pipe, I have gas water pipe, and I have TNC system, 3 lines.
So, how much lightning we use? We are using the maximum that is written on the standard, that is 200 kA. The maximum or the biggest lightning is 200 kA. จากมาตรฐานนะครับเราจะคำนวณค่าที่ฟ้าผ่าออกมาที่200 kA นะครับอันนี้เป็นค่าฟิกจากในสแตนดาร์ดนะครับ So, mathematics, if the lightning is 200, 50%, 100 to the ground, and now we have to divide. I did it more easy. 16, 16, 18 just to make easy. So 36 kA go to the electrical network. Divided by line, this is the surge arrestor we need for each line. For the biggest lightning on the earth, สำหรับมาตรฐานครับก็คือในการคำนวณง่ายๆครับก็คือ 50% ของ 200 ที่จะไหลลงดินไปแล้วหายไป 100 kA แล้วก็ในเน็ตเวิร์กของเราที่เป็น 3 เฟสนะครับพอหัก 16% ของแก๊สไพป์ไลน์กับ 16% ของวอเตอร์ไพป์ไลน์ก็คือหายไป64นะครับแล้วก็ 18% ก็คือ 36 kA เพราะตอนนี้ใน36 kA เป็น3 เฟสนะครับพอเอามาแบ่งเป็นแต่ละเฟสจะเหลือ22 kA. but let's say we don't have or water or gas pipeline. So now we do the same mathematics, but now 50 kA will go to the electrical network. 50 divided by 3, we need a surge arrestor only of 16.7 kA for the biggest lightning in the universe. อันนี้เหมือนเขาตัดวอเตอร์ไพป์หรือว่าแก๊สไพป์ให้น้อยลงนะครับมันก็ทำให้ค่า kA ในระบบของเรามันจะมากขึ้นพอเอามาหาร3แล้วมันก็อยู่ที่ 16.7 kA นะครับ Let's say I don't have pipeline, metallic. So only lightning and electrical. 50% go to the ground, and now 50%, that is 100, will be divided by 3. So this is the maximum, honestly speaking, maximum value that you may need for the maximum lightning in the universe. ถ้าใช้หนึ่งนะครับ อันนี้ที่เขาจะพูดถึงคือถ้าไม่มีส่วนของชิ้นส่วนที่เป็นเหล็กในระบบอื่นๆเลยจะมีแค่ระบบไฟฟ้าอย่างเดียวเลย มันก็จะมีที่ 100 kA นะครับคือค่าแม็กซ์พอเอามาหารแล้วค่า I มันมากสุดที่ 33.33 อันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งที่ทำไมเราถึงเลือกใช้ 50 นะครับ เพราะว่าการผลิตมันมีแค่เป็น 25 แล้วค่าไป 50 เลย เราก็เลยเลือกที่ไทป์1ที่ 50 kA. But the question is, why we need to design for the biggest lightning that mostly will never happen in Thailand? Why? So the designer is the one that should decide how much he wants to use as the expected lightning. He can use 150, 150, this is his decision. But the mathematics is the same. ก็คือค่า kA ที่ดีไซเนอร์สามารถเลือกได้ครับ มันก็สุดท้ายมันก็อยู่ที่การคำนวณอยู่ดีแล้วเขาสามารถ expect ได้ว่าค่าที่ฟ้าผ่าอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ So let's make the easy way to design. First question we need to ask to our customer. Do we have external protection? Lightning rod? Because if we have lightning rod, means that we can receive lightning. If we receive lightning, means that we need type 1 surge arrestor. That is the one that can handle lightning. The value will depend on the calculation of the designer. ครับส
ก็คืออย่างแรกจากการดีไซน์ครับเราต้องถามลูกค้ากันว่ามีตัว external collection อย่างเช่นESE หรือว่าพวก Faraday นะครับถ้าเกิดว่ามีเราควรติดตั้งเซิร์ชที่ MDB ก่อนในไทป์1ครับส่วนถ้า KA อยู่ที่พวกแบรนด์นะครับ After, we don't need any more type 1 because this is only for the MDB. For the DB, we can use 40KA type 2, 820. ตัว DB นะครับสามารถใช้ไทป์2 40KA ที่820ได้ครับ And near the equipment, we can go for type 2 plus type 3, 20KA. พอชิดกับอุปกรณ์ก็คือเราสามารถคอมไบน์เป็นไทป์2บวก3ได้นะครับที่ 20KA 820นะครับ Second question. No, I don't have external protection. Second question is, what about my neighbor? Maybe you here in this building don't have, but the building beside have. So when the lightning hit his building, the current will go to the ground, and he will search where to go. And your installation will suffer the same consequences than his installation. ถ้าเกิดว่าเราไม่มีพวกล่อฟ้านะครับแต่ว่าข้างๆเรามีไอตัวเวลาฟ้าผ่านะครับไอตัว lightning strike มันสามารถทำให้ตัวกราวเรามีค่ากระแสมากขึ้นมันอาจจะย้อนขึ้นติดของเราได้ So, if your neighbor has, you need to decide the same way. If you have it. ต้องดีไซน์เหมือนกับที่เรามีครับถ้าสมมติว่าข้างบ้านเรามีระบบป้องกันแต่ของเราไม่มีเราต้องดีไซน์เหมือนกันเหมือนกับตอนที่เรามี No, I don't have, my neighbor don't have. Third question. How is the power supply? Aerial or underground? Because if it's aerial, I also have more possibility of lightning. Aerial, from the air that is on the pole, the cables outside, not from underground. The power supply on the poles, the cable arriving from the outside. โอเคก็คือถ้าเป็นเคสว่าของเราไม่มีเลยของข้างบ้านเราไม่มีมันก็อาจจะเกิดขึ้นจากต่อไฟฟ้าอย่างนี้ทางด้านนอกได้ครับ You understand? Underground cable? ที่ I know, but there are some countries that you already have underground. You don't need more. Okay? So if it's aerial, as I don't have lightning, I can go directly for type 2 surge arrestor because I don't have lightning current. So we can go for 40KA for the MDB, 20 for the DB, and close to the equipment, also I can continue to 20. And if it's not aerial, it's underground, we can go directly for the 20 for all the boards. And here comes another part that is important for you as a panel builder. เรื่องการเลือกใช้เวลาเฟลส์นะครับที่ค่อนข้างสำคัญกับทางโลโต้ Something that generates a lot of confusion. So why we need backup fuse for the surge protector? ว่าทำไมเมกะเฟลถึงสำคัญสำหรับการติดตั้งเซิร์ฟนะครับ Usually the surge arrestor, when achieve end of life, it become short circuit. เมื่อ search production device นะครับมันหมดอายุการใช้งานมันจะกลายเป็นช็อตเซอร์กิตนะครับ So if it's short circuit, all the current of the installation will pass through the equipment. And as any equipment, he has the maximum that he can withstand. That is called max backup fuse. Okay. So
when the equipment, the MOV, achieve end of life, เห็นไหมครับ it will come short circuit. So if it's short circuit, MOV burn because a current is passing all the time through the MOV. ก็คือเมื่อเสิร์ชมันหมดการใช้งานในการเป็นช็อตสกิลนี้เป็นตัวอย่างนะครับเพราะถ้าเกิดว่ากระแสมันไหลผ่านตลอดตัว MOV ของตัวเซิร์ชไทป์2ครับมันจะดูอย่างนี้ So in order to disconnect the SPD before it burn, we need the backup fuse. ตัวแบ็กฟิลนะครับจะกลายเป็นตัวที่ตัดต่อวงจรเพื่อไม่ให้มันเป็นช็อตเซอร์กิตพอฟิลมันตัดมันกลายเป็นโอเพนเซอร์กิตทำให้ไม่มีกระแสไหลผ่านตัวเซิร์ฟมันก็จะไม่ไหม้เมื่อหมดอายุการใช้งานครับ So usually the SPD has a capacity to disconnect himself. So we have what we call max backup fuse parameter. คือถ้าตัว Search Protection Device นะครับมันจะมี Backup Fuse ในตัวอยู่แล้วเพื่อตัดการใช้งานที่125 แอมป์นะครับ So if the main circuit breaker, the MCCB of the MDB is bigger than the max backup fuse, means that we are obliged to install a backup fuse. ก็คือถ้าเราจะติดตั้ง Backup Fuse ต่อเมื่อ Circuit Breaker ครับให้ใหญ่กว่าตัว Fuse ที่ตัว Search Device นะครับมันสามารถรองรับได้ Even sometimes when the MCCB is not bigger than the backup fuse, we also need to install the backup fuse. It's not bigger than Backup Fuse. Because we need to install to not open the circuit. Remember? โอเคก็คือถ้า Circuit Breaker นะครับมันขนาดไม่ได้ใหญ่กว่า Backup Fuse เราก็เลยจะติดตั้งตัว Backup Fuse เข้าไปเพื่อให้มันตัดต่อวงจรได้นะครับ Because if there is no backup fuse, when surge protector achieve end of life, it will be short circuit and will disconnect the whole installation. ก็เมื่อ Search Protection Device นะครับมันหมดอายุการใช้งานนะครับมันจะกลายเป็นช็อตสกิลตรงนี้มันก็ทำให้ตัดไอตัว Circuit Breaker นะครับมันตัดการใช้งานทำให้แบบว่าไอ้พวกโหลดในของโรงงานนะครับมันถูกตัดการใช้งานไปหมดเลยโรงงานก็จะหยุดรันอะไรอย่างเงี้ยครับ In this case, if we want to give priority to the service, to the installation, we need to install a backup fuse in parallel to the installation. ก็คือถ้าเราติดตั้งฟิวส์เข้าไปก่อนตัวเซิร์ฟนะครับเมื่อเซิร์ฟหมดอายุการใช้งานตัวแล้วก็ฟิวส์มันตัดไปมันจะเป็นโอเพนสกิลแต่ว่าตัวอุปกรณ์การทำงานครับมันก็ยังสามารถรันต่อไปได้อยู่ So, how do we select this backup fuse? Here comes the main question. Which is the size of this backup fuse? ไปถึงการเลือกใช้ฟิวส์นะครับของแต่ละไทป์ So the IC tells us that when we need a disconnector, a backup fuse, this should withstand IN if the SPD is type 2 and IN if it's class 1. เดี๋ยวหน้าต่อไปจะเป็นตารางนะครับในการเลือกใช้ Backup Fuse เราจะเลือกจากค่า IN ใน Search Type 2 นะครับแล้วก็เลือกจาก IN Power ใน Search Type 1 นะครับ Which is the value of the breaker or the fuse that you usually install on the surge arrestor in the projects that you do? ตัวเบรกเกอร์ที่ใช้กับ Search นะครับปกติที่ใช้ขนาดเท่าไหร่ครับเบรกเกอร์
กี่แอม ร้อย 160 110 ถ้าเบรก 160ใช่ไหม ก็มีหลายขนาด มีหลายขนาด ใช่ แต่ว่าปกติที่ใช้บ่อยที่สุดเป็นประมาณเท่าไหร่ที่เขาถาม เป็นกระจก 125 125 125 เป็นฟิว125เป็นฟิว is what fields 125. or fields Okay. Let's see what the table of the standard tells us. 125. How much IN he can withstand? 42. How much I imp he can withstand? 9.6. This means that when in the MDB come 9.6 I imp, it will disconnect. Which is the size of the SPD that you put on the MDB? MDB ปกติที่ใช้ไซส์เท่าไหร่ครับกี่ KA ในไทยเนี่ย ตัวเสริร์ฟเหรอครับหรือว่าตัว เสิร์ฟครับตัวเสิร์ฟ ส่วนมาก มี จะ50หลัก 50 50. Why you need 50? If when come 9.6, it will disconnect. ทำไมเราถึงต้องใช้50ในเมื่อ9.6มันก็จะต่อวงจรได้แล้ว It's like you buy Ferrari, can go 300 kilometers per hour, but you put speed limit 50 kilometers. You can go, but you will never go. The maximum protection that the installation will have is 9.6 kilometers. You buy a huge surge protector that never will achieve end of life. ก็เหมือนกับถ้าเขายกตัวอย่างนะครับเหมือนเราซื้อเฟอร์รารี่มาที่วิ่งได้300 กิโลเมตรแต่ว่าเราจำกัดไว้แค่ 50 ก็เหมือนกับว่าถ้าเราใช้เสิร์ฟที่ใหญ่มากๆแต่ว่าเราแบบไม่กะให้มันได้ทำงานแบบหรือว่าเสิร์ฟมีความเสิร์ฟเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดเราเลือกใช้ที่ 50 KA ครับในไทยหนึ่ง ครับ ตัว Battle Phase นะครับมันจะอยู่เกิน 500ครับหรือว่าเราใช้ที่บวกกับ30เลยก็ได้ Do you understand? ซึ่งตารางจากในมาตรฐานนะครับIEC 61643เจ็ด1 2 ก็คือถ้าใช้ตัว 50KA ของไอเสิร์ฟเนี่ย ใช่ครับ ตัวพีก็ต้องใช้ประมาณ 630ถ้าตีจากตาราง The way you do in Thailand, you are limiting the capacity of the surge arrestor. You buy the best surge arrestor that never gonna be used. ก็หมายถึงว่าเราติดตั้งไว้ฟรีๆครับเราก็ไม่ได้ใช้งานตัวเสิร์ฟไทยนั่นอยู่ดี So we need to improve this so we can improve. So here is a video when you have backup fuse much bigger than what the SPD can withstand. อันนี้คือเป็นวิดีโอของการเลือกใช้ฟิลที่ใหญ่เกินไปสำหรับตัวเสิร์ฟนะครับ Fuse is okay, SPD. Now the opposite, what happened in Thailand. Fuse is small, SPD strong.
fuse open, as you saw. So the surge was too big for the fuse. Fuse open. Surge protector is okay. But the installation is without protection because now the fuse open. Take out the surge arrestor. ก็คืออันนี้ก็คือตัวอย่างของ search มันรองรับฟิวส์ได้มากกว่านะครับก็คือแต่ว่าฟิวส์มันขนาดเล็กเกินไปมันก็เลยทำให้ตัว search มันยังโอเคอยู่แต่ว่ามันจะไม่มีระบบ protection ก่อน search อีกแล้ว ก็คือเสิร์ชใหญ่กว่าฟิวส์นะคะ อันนี้เสิร์ชใหญ่กว่าฟิวเสิร์ช จะ เสิร์ชทน สมมติเสิร์ชทนได้ผมคง400ก็ได้ครับแต่ว่าฟิวส์มันแค่125เราเสิร์ชก็จะไม่มีตัวป้องกันอยู่แล้ว So many times consultants do not accept lower spec, but when you put the wrong backup fuse, the result is much worse than the spec of the equipment. แต่ส่วนใหญ่ดีไซน์ในไทยเราก็ 50PA ก็มีใส่โน้ตไว้ในซิงค์กะลาก็เป็น125กันนะครับ mostly until Thailand is 125 for 50A. I know. That's why I'm explaining to you that is a big mistake. Big mistake. So let's go for some technical parts about wiring. ในเรื่องความยาวสายนะครับ We say that the maximum add wiring to the installation of a surge arrestor should be 50 centimeters. So when you're connecting the SPD, we try to avoid adding cable because more cable, more resistance, which means increase the UP. หมายถึงจากมาตรฐานนะครับตัวสายที่เอาไว้ต่อกับระบบของเซิร์ฟนะครับไม่ควรเกิน50 เซนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าสายมันเกินมันก็ทำให้ค่าUP มันเพิ่มขึ้นและทำให้เป็นอันตรายต่อตัวอุปกรณ์ได้ So what we try to do is to use เป็นเรื่อง secondary earthing bars to connect as close as possible the ground from the SPD. แล้วควรใช้เอิร์ธบาร์ที่ต่อแบบใกล้ที่สุดกับตัวเซิร์ฟเพื่อลดการเกิดปัญหาในเรื่องค่า UP ที่มันจะเกิด Another question is, which is the size of the cable I should use? ในเรื่องไซส์ของตัวสายนะครับ So between the surge arrestor and the earthing terminal, for class 2 minimum 6 square millimeters, for type 1 16 square millimeters between SPD and the ground. ระหว่างตัวเสิร์ฟ device กับกราวนะครับในไทป์2เราใช้ขนาดสายที่6สแควร์มิลเป็นอย่างต่ำนะครับแล้วก็ของคลาส1นะครับจะเป็น16สแควร์มิล Between the SPD and the equipment to the load, we need to use the minimum of this, but actually what we need to follow is the capacity of the backup fuse we are installing. So if it's 80 ampere minimum, this, if it's 315, we need to follow the short circuit capacity of the backup fuse. It's from standard Yes, very stable yes, everything is from step. เนื้อหาอันนี้ก็อิงตามสแตนดาร์ดเลยนะครับก็คือถ้าจากตัวเซิร์ฟไปเข้าโหลดนะครับ
ช้ขนาดสาย 2.5 ที่ไทป์2นะครับแล้วก็6 สถานีที่ไทป์1แล้วก็จากแบ็กอัพฟิลส์นะครับก็คือกำหนดอยู่ในนี้นะครับในตามตารางนี้ You cannot put a cable that is small, then what the fuse can let pass, because then the cable will burn. So, before we go, just to introduce our new range, do you have any technical questions? Q&A? มีช่วยเองนะที่อยากถามอะไรมีที่เขาเซ็นมาไหมครับติดตรงไหน ตัว HRC field เราต้องเลือกตามเสิร์ชใช่ไหมคะก็คือแบบว่าในเขาเรียกว่าอะไรอะในสเปคของเสิร์ชที่เขาเขียนมาเราก็ต้องเลือกตามเสิร์ชนั้นใช่ไหม for choosing of SRC fields we are selecting from the recommendation for the SPD Okay, yes, you should. For the selection of the fuse, the table I showed to you is the minimum. But again, what you should select is what the manufacturer is putting you in the spec. ถ้าเกิดว่าทางผู้ผลิตเขามีเขียนไว้ให้ที่แบบขนาดที่แนะนำแล้วก็เขาตามเขาก็ได้ครับแต่ว่าในตารางที่เขาเพิ่งโชว์ให้ดูมันเป็นค่าแบบขั้นต่ำที่เราควรจะใส่เข้าไปตามมาตรฐานมีอะไรอื่นไหมครับพี่ So I will just shortly introduce to you the new generation of our surge arrestor. That is, the name is Egara. นี่เขาจะขอพรีเซนต์เป็นผลิตภัณฑ์ของเขานะครับของเซอร์เทคโดยทาร่า This is a new generation that has some advantages as a vibration-proof test to improve the characteristic of the SPD on environments that you have a lot of vibration. เขามีการทดสอบตัวการทนแรงสั่นสะเทือนเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าได้ใช้กับ installation ที่หลากหลายได้ Another thing that we have improved is what we call the max backup fuse. So until คิวใหม่ 315 ampere, we don't need, เสิร์ช if we don't want, to install a backup fuse. ก็คือที่น้อยกว่า315แอมป์นะครับเราไม่จำเป็นต้อง อีกอะไร ติดตั้งฟิลส์ในรุ่นนี้ครับ Also, we have now what we call it LCF, leakage current free surge arrestor. That is an arrestor that have an MOV and a spar gap in series that avoid the leakage from the surge arrestor to the ground. แล้วก็ตัวเอกราชครับมีฟังก์ชันที่เป็น LC นะครับก็คือจะไม่มีกระแสรั่วไหลนะครับในไทป์1 2เพราะว่ามีเทคโนโลยีของ MOV บวกกับ Gas Discharge นะครับก็คือมันจะพอกระแสรั่วไหลผ่าน MOV นะครับมันยังมีกระแสที่เป็น leakage อยู่เล็กๆแต่ว่ามันถูกตัดโดย Gas Discharge นะครับทำให้มันไม่มีกระแสรั่วไหลเลย Yeah. Another advantage is to have double PE. So like this, when you install it in the switchboard, you can have one cable directly to the ground and the one that is going to the earth bar. Like that, you avoid adding more cable to the system. ก็คือแล้วก็มีฟังก์ชันตัว double ground นะครับก็คือ1 เส้นนะครับสามารถต่อตรงกราวได้เลยกับอีกอันหนึงก็คือต่อเข้าบาร์มันก็ทำให้เราใช้สายได้น้อยลงครับ Also, this new design has MCB compatibility with all the brands. So when you want to install, you can use ตัวไหนตัว Anchor to connect all of them directly. with this band Huh? No. The important is that this is design designed to be compatible
all these MCBs, circuit breaker. ก็มีดีไซน์ใหม่นะครับที่เอาไปใช้กับตัวเบรกเกอร์ที่ของแบรนด์ตามด้านข้างนะครับ ก็คือใช้กับมินิเจอร์ใช่ไหมครับผม ใช่ครับ And finally, then it's double certified. It's UL certified and IEC Becker certified. มีสองมาตรฐานนะครับที่เราใช้ก็จะมี UL ครับที่เป็นเลข1499 5 edition แล้วก็เป็นเดค่านะครับที่เป็น IEC 61643ที่เป็น This means that we have fully certified and supervised by a third-party laboratory every year. They come and they verify everything, ก็คือทุกๆปีนะครับจะมี third party มา verify ทุกๆปีมีทั้ง audit แล้วก็ testing ครับ which give you more quality product. เรียบร้อยครับผม ไอตัวแบรนด์ใหม่นี้ก็จะเอามาพร้อมกันกับตัวไอ้นี่นะครับผม มันจริงๆเป็นแบรนด์เดิมที่แต่ว่าเป็นสินค้าลายใหม่เฉยๆครับ อ๋อเป็นโมเดลใหม่ เป็นรุ่นใหม่ เป็นรุ่นใหม่ใช่ไหมอ๋อ ใช่ครับถ้าอาจจะเอาเข้าปีหน้าไม่เก็บ ประมาณคิวหนึ่ง ประมาณคิวนึงครับอาจจะเอาเข้ามา ใช่เดี๋ยวอัปเดตให้อีกที แต่ว่าถ้าต้องการใช้ก่อนก็สั่งได้เลยครับ โอเคครับ มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ มีอะไรทำไหมมีอะไรทำไหมจ๊ะพี่เด็กหมด แล้วผมถามหน่อยดิข้อหนึ่งครับไอเราที่ว่าที่เขาให้โจทย์มาที่ว่า 100 KA ในการฟ้าผ่าแต่ละครั้งมันมีมากกว่านั้นไหมครับอยากรู้การเกิดฟ้าผ่าแต่ละครั้ง ถ้าตามมาตรฐานครับค่าอยู่ที่200 KA ครับผม อันนี้คือสูงสุดใช่ไหมครับ ใช่ครับแต่ว่าถ้า มันมีโอกาสมากกว่านั้น ถ้าเราหมดมาตรฐานอาจจะมี มีอยู่ใช่ไหม ใช่ครับ ลองถามเขาก็ได้ว่าที่เคยเจอแม็กซ์สุดใช่ไหม The maximum among the involves of lightning star is 200 KA but if not referred to standard is referred to the standard. เขาอยากให้อิงตามมาตรฐานก็จะอยู่ที่200 When you IC 62305 is for lightning protection, external lightning protection. In this one, the maximum value that is 200. ตาม IC รูป 62305. 62305ครับจะเกี่ยวกับทางด้านฟ้าผ่าอะไรพวกเนี้ยครับเขากำหนดไว้ว่าค่าสูงสุดมันอยู่ที่200 KA So if externally the maximum that we need to extend is 200, it will be 200 for the internal protection too. แล้วคนยิงตามมาตรฐานสากล ครับ แต่ว่าผมไม่เชื่อนะว่าของวสทเขา